Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Siddham. Adi Wah, enak diaji pangreni. Ledangang, ledangang, Gunung Lila, yang pikayunan Ratu mirengang miarsa. Nihan padarta ikang cari. Wantah sakadi asapuniki nyen daging-daging satune daging cari. Ati sampun datang ri swarga loka. Maharaja Yudistira saha sariranira. Ri sampune tu rauh anggan Ida Sang Prabu Yudistira nyelebongkot punika angga sariran Ida. Irika kapanggih Maharaja Duryudana. Dénira. Alirika raris kapangguhang anggan Ida Maharaja Duryudana Prabu Kurune antuk Ida. Alinggih ring singasana manimaya. Sampun regi malingga-malinggih irika ring singasana manimaya. Makuta dalem, makundala manik. Magelung kagungan punika rupa manting-anting. Makilat bahu, makatiwana. Magelang kanangan Ida mapun. Satu busana dira kadi tejaning aditya. Tejaning. Saha sagenep busanan Idane sakadi cahyan Sang Hyang Surya punika tejan Ida. Yeni ring kesira kenging dewa saya. Wiringan punika anggan Idane olih pada wateking dewatane. Maka sami saling bangun tinggian kebecikan busanan Ida. Om yang suarane murawa kala. Sebaya wayah, sebaya wayah. Iya ngeruduk punika suaran kendange, suaran tambure, kala. Pangariwusan watek dewata. Punika wantah panglipur di kayunan para watek dewata. Lawan tangan badagina, Widyadara, Widyadara. Kasarengin punika pragina-praginane Widyadara, Widyadara. Wada mawa panca upacara Sang Kertiaratu. Amangka suwarga. Maka sami sampun sregep mamakta upacara punika sang sane sampun prasida ngamolihang kerti irika ngamolihang swarga lokane. Pascaryan Temah Raja Darma Putra antunya. Dahating gegawa pisan anggan Ida Sang Maharaja Yudistira ritatkalaning anggan Ida masih. Riki swayan Sang Kurupati. Ring kagungan punika anggan Ida Sang Prabu Kuru, Ida Sang Prabu Duryodana. Wah, atuan sedang yang Drona. Bhagawan Bisma. Malih kapikantenang punika anggan Ida Bhagawan Drona, Bhagawan Bisma. Maharaja Bagrata. Mangga mriki, mangga mriki. Wéh, Maharaja Bagrata kacingak olih Ida. Maharaja Salya. Wah. Taler Maharaja Salya. Muang ikang Dursasana saka arinia kabeh. Taler kaaksi punika Dursasana sareng kairing antuk arin-arin sané makasami. Waduh, jajar linggih sri samitu. Wah, Raja Kurupati. Makasami pada majejer-jejer malinggih irika ring samping anggan Ida Sang Maharaja Duryodana. Wan kadi Sang Hyang Sakra, iniring dening watek déwata. Tan bina sakadi Ida Sang Hyang Sakra, Sang Hyang Indra, sané katangkilin olih sawateking para watek déwata. Muang tegeng sawatek sahayanira perang. Taler kairingan punika sawateking sahayan punika prakantin-prakantin anggan Idané duké mayuda duké. Tuan kinaweruhan aran muang kuwé. Nénten prasida ngwilangin punika wastannyané sareng akéhnyané. Ya, tiga kabeh kamolahan suwani. Punika makasami sampun jenek, malingga-malinggih kemaning ngemolihang.